fis un rêve qui n'était pas vraiment un rêve. L'ardent soleil était éteint, et les étoiles assombries erraient parmi l'espace éternel, sans rayon, sans chemin, et la terre glaciale balançait aveugle et obscure dans l'air sans lune. L'aube vint et partit, revint sans amener le jour. Les hommes oublièrent leur passion dans la terreur de leur présente désolation. Les cœurs glacèrent en une égoïste prière pour la lumière. Et ils vécurent en veillant au feu. Et les trônes, les palais de tous les rois couronnés, les huttes, les demeures de tous les êtres abrités, furent brûlés comme flambeaux, les villes consumées. Assemblés autour de leurs demeures embrasées, les hommes se dévisagèrent une fois encore. Heureux ceux qui résidaient sous l'œil des volcans, profitant ainsi de leurs torches montagneuses. Le monde n'était plus que craintive espérance. Les forêts furent incendiées, mais heure après heure, tombées, elles s'évanouirent, et les troncs crépitants s'éteignaient avec fracas, et tout fut obscur. Les fronts des hommes, assombris par le désespoir, semblaient d'un étrange aspect quand par le hasard un éclair s'y projetait. Certains s'affaissaient, cachant leurs yeux, ils pleuraient. Certains souriaient, menton reposant sur leurs mains entrelacées. D'autres couraient de tous côtés et nourrissaient d'huile leurs funestes bûchers, puis levaient les yeux avec une folle angoisse vers un ciel maussade, terne suaire d'un monde passé. Puis vers le sol poussiéreux, tournant le regard, ils blasphémèrent, grincèrent des dents, puis hurlèrent. Les oiseaux sauvages terrifiés criaient, s'agitaient et frappaient le sol de leurs ailes inutiles. Les bêtes les plus féroces, tremblantes, semblaient être domptées. Et les vipères rampaient, se divisant parmi la multitude. Sifflant mais inoffensives, elles furent tuées et mangées. La guerre, que pour un temps on put croire rassasiée, se nourrit de nouveau. Chaque repas fut payé au prix du sang, et chacun, assis à l'écart, se bafferait tristement. Et l'amour n'était plus. La terre entière n'eut plus alors qu'une seule pensée, la mort, sans délai et sans gloire. Et les tourments de la famine dévoraient les entrailles. Les hommes mouraient, leur chair et leurs os gisaient sans tombeau. Les survivants, les plus chétifs, furent dévorés. Les chiens assaillaient leurs maîtres, tous hormis un seul. Resté loyal à un cadavre, il aboyait contre les oiseaux, les bêtes, les hommes affamés, et si la faim avait raison des charognards, la chute de nouveaux mourants séduirait bientôt leurs maigres mâchoires. Le chien négligeait sa faim. Nulle caresse de la main qu'il léchait ne tarit ses longs gémissements et ses cris. Le chien mourut. La famine décima peu à peu les vivants. 2 seulement d'une cité gigantesque survécurent. Et ils étaient ennemis. Ils se rencontrèrent non loin des braises mourantes d'un saint autel, où étaient entassées maintes choses sacrées pour un usage impie. Alors, ils ratissèrent les cendres tièdes de leurs mains froides et squelettiques en de fébriles grattements. Et leur faible souffle raviva en eux un semblant de vie, une flamme comme se rayant d'elle-même. Puis levant les yeux, alors qu'elle brillait davantage, ils se regardèrent, chacun scrutant l'autre. Ils virent, hurlèrent et moururent. De leur hideur mutuelle, de cela ils moururent, ignorant celui des deux sur le front duquel famine écrivit démon. Le monde fut désert. Le populeux et puissant monde n'était que masse. Plus de saison, plus d'herbe, plus d'arbres, plus d'hommes.
sans vie, masse de mort, chaos d'argile stérile. Les rivières, les lacs, les océans se figèrent. Rien n'agita plus leur silencieuse profondeur. Les navires sans marins pourrissaient sur la mer. Leurs mâts tombaient morceau par morceau. Ils coulaient, puis s'endormaient dans les abysses sans houle. Les vagues étaient mortes et les marées au tombeau. La lune, leur maîtresse, avant elle avait péri. Les vents s'étaient flétris dans l'atmosphère stagnante et les nuages avaient disparu. Les ténèbres n'avaient pas besoin d'eux. Elles étaient l'univers.